ego haheze twari twavuganye ibintu bijanye nuko twobigisha imico n'akaranga byagize igihugu cy'u Burundi, ariko uno munsi duheruka kubabwira igitito, ariko uno munsi tugiye tubabwire umugani nawo ugana kariho, kandi umugani ntuva ugiti uva ku muntu. Ngire nababwire umugani w'umuhungu yitwa Maguru ya Nyarwari. Yari afise imbwa zingahe? Imbwa zitatu. Uwo muhungu yitwa Maguru ya Nyarwari, reka dutangure tubabwire ingene byamugendeye. Harabaye umuhungu yitwa Maguru ya Nyarwari. Maguru ya Nyarwari yari umuhungu afise nyina wiwe, mugabo ntiyari afise se. Maguru ya Nyarwari yari afise imbwa zitatu, imwe yitwa Rukara iyindi yitwa Rukona. Maguru ya Nyarwari rero amaze kuba afise izo mbwa zitatu, akaba kandi yaramumuhiga, yaragenda no guhiga, hama akarondera nyina wiwe, kubera babana mu nzu ari babiri. Haba umunsi umwe aragenda guhiga, amaze kugenda guhiga arahiga arabura, umunsi wose arahiga arabura, arahiga nyene arahebura. Amaze kubura hacagwa imvura, harakuba imvura. Iyo mvura imaze gukuba, Maguru ya Nyarwari yaciye arondera ahantu, kubera imbeho yari imwishe, arondera ahantu agenda kugama yongere yote kugira ngo akabeho gahere. Maguru ya Nyarwari byaciye bimugendera ukuntu ngire ndababwire gukurikira. Ndibaza reka tubarire uri karaturaba afyonde kugira ngo tuze tubabwire ku gutaha ukuntu bizogenda.